Nono bahai khe ma ring khala. Ereng ya chwng. Phiya chwng ereng ya wng tongnai khe chwng thansa wngma tongnai chini omthai sa sai klang hai. Chwng thansa kwrwi chini luku wng lai kha hwnkhe chwng siya, siyani naiya hwnkhe chwng khe sukya. Haino chwng bwskango jepha khlaiyani hwnkhe thansa tongna nangnai. Chwng or jaga no kak laiwi kisisa no twiwi no chwng khelai kha hwnkhe o bengni hai. Haino phaidi. Obono no koyano musugo chwng dophani sengkrak samung tangwi phaikha, tangwibo thangnai, chwng tangwibo tongo, chwng chini dignity, chini uansukmungno chwng khibi hai se. Chini samungni bisingtwi, chini nahormungni bisingtwi, chini hingmani kok samani bisingtwi phiya, chwng tabukle gaima sama hai bar paikha tabukle chok phano nung tongma kha. O bui bai phano tas thung tongma kha. Obole sengkrakni kwbwi kwtharni samung ya. Chwng oborokno ma yakarnai hai se. Chini nahormung, agini nahormung, obono ma tongnai. Ang o kok sa muchung tabuk. Chwng 20 years swkang uansukmani, a kok tabuk, tabukni chini oroni leader rok uansugo. Khabai agwi. Tei kaisa ang sa muchungmani khe, kwbwino chwng tabuk phano lore rwgwi rwma kha khe, phunukma kha khe, chwng hamano hai se. Phiya jotono ungklok ongsnojak hwnkhe, bono bo swkang thangkhe, bono bo swkang thangkhe khe mai hai se. Haino phaidi, chwng jephano samung chani hwnkhe tabuk ni kwtal philwi phaijak rok, borok ni kwbangma manthai tongo. Nok huk nango, tongnani nango, cha nango, a mani phano thansa tongna nangnai. Thansa kwrwi hinkhe maya. Kena ari rok nono rwya. Nwng ani nukhung phano hwndi. Ani bwsa bwtwi opong khe se ang nini bwsa bwtwi no cha rwnai bwle. Kubun dophani borok se opong ya khe nono bahai cha rwnai ba. Thansa tongwi segwi mananai. Haino phaidi tini chini motto bo naikha khe belai nakar di, koklai di, hamjaklai di hinwi swijak. Dagaiya. Nakar di hwnmani khe buino dagaimani. Chwng buino dagaiya hai. Chwng nakar lainai hai. Ang bo a jaga tongnai hai. Samani se. Phaidi, chwng o motto no chwng narwgwi bwskang hinglaiano, tei waisa haino hai jotono chini phainai rokno, chini dais no jotono ani khakchangma hambai tei chibai yapharwi oro ang kok mwthak kha.